Amizadi sénpri ta transforma. Anos dja nu muda, ka ten komu kuza na nos vólta ka muda. Pesoas ta muda, óra ki bu entra na un relasionamentu, prinsipalmenti anos, ami sa ta fala pa mi kantu N kaza, N xinti nisisidadi di limita konvivi ku muitu pesoas, pamodi sénpri óki nu falaba éra, Ah, nha bo si bu sta kazadu bu ka ten ténpu pa istu, dipôs ki kuza ta kaba pa kaba pa disgasta bu kuza. Ami, o facto de sa casado ka ta influencia de ser nha amigo di bo, a não ser si bo bu kre muda bu relacionamento ku mi. Exatamente. E muitas vezes é kela ki ta kontise go, es ta tenta pasau kel kel fardo li pa bo, mi é bo ki sta casado, mi é por isso ki nhos relacionamento sa isto mais aquilo. Yeah, Não, mas bu ta xinti kel ka ten ki ser necesidade de kumesa necessariamente. ta fasi pamodi konbersa ta bai sempri na mesmu asuntu. É si, abo bu skodje sta solteru. Ami N skodje sta kazadu. Ka bu para txoma nha amor. Ka bu dexa ser nha kretxeu. Mi N ta da nha korason Ferma nos dos. Olá, amor, tudu bon? Nha nomi é Rony, kel-li é nha espoza. Miriam, é un prazer sta li ku nhos oji. Más un bês nu ta agradese pa nhos prezénsa li na nos kanal Konbersus di Kazal. Exatamente. E tema di konbersa di oji é ki tipus di amizadi ki nu debe konserva duranti nos relasionamentu. Nu sabe ma nos opinion é senpri na puzison di pesoas ki sta kazadu, né? Pa ken ki ka sabe, dja nu sta kazadu a 7 anu e na nos kanal nu ta fala sobri várius temas. Pa bo ki ka li tropesadu, tufudjada, sabe ma nu ten un pájina na YouTube ku nomi Konbersu di Kazal undi ki nu ta fala sobri várius temas di asuntus ki nu infrenta. Kuzas ki nu pasa au longu di es 7 anu. Difikuldadi ki nu tevi i kuzas ki nu ta infrenta tanbe duranti nos kotidianu. I nu ten temas variadus. Tema si nu fla di oji, tema é Amizadi. Tipus di amizadis ki nu debe konserva duranti nos relasionamentu. Nton, N ta kumesa pa papia oji N ka sabe un palavra, oji N ta kumesa mi. Kel-li é pa bo Yeah. oji. Nton é si, ami ta atxa ma ten alguns tipus di amizadis ki nu debe konserva, ten alguns tipus di amizadis ki nu debe rezerva des i ten alguns tipus di amizadi Ki debe afasta. Ki pa más ki nu ka kre nu debe afasta ô es es ta kaba pa afasta di nos. Nton nu ta kumesa pa fala pa kes tipus di amizadis. Aliás, antis di kumesa pa fala, N kre obi abo kuzê ki bu ta atxa kes tipus di amizadi ki nu debe konserva, kal ki nu debe poi di parti i kal ki é sinplismenti. Esse, mi N ta atxa ma nen ma mi ka kel ki nu debe prezerva ô dexa di prezerva, pamodi kel amizadi bo mé ora ki bu dja bu tene un relasionamentu bu ta odja pur si só kal ki Kal ki kre fika bu pertu i kal ki kre afasta. Pon es mes ta, es, kes tipu di amizadi la, es mes ta toma ses propriu puzison sen bo bu faze-l. Si ben ki ten alguns ki é bo ki ten ki ta faze, mas ten otus ki, ki es ta, es ta toma ses puzison mesmu antis di bu aji. Ke pur izénplu, ten uns tipu di amizadi ki óra ki bu sta nun relasionamentu, ta afasta, ten otus ki ta aprosima. Kes ki ta afasta é kes amigus ki gosta di paródia, ki gosta di di noitadas, di di ningen di ningen, Epá, sima esse, ta kustuma ta esse, fla. yeah, e kel-li bu ten razon, esse, óra ki bu sta na un relasionamentu, si bu sta na un relasionamentu a sériu, esse me, bom, ten várius tipu di relasionamentu, un relasionamentu ki bu asumi un relasionamentu ku kre pa pa frenti, pa pa ser un relasionamentu duradoru, Pá, bu ten ki ta intende ma si bu é kazadu, ta fika un koxi konplikadu bu sai na noitada djuntu ku algen solteru. Ke Pamodi. pamodi bu ka ta sai, mas Sim, ma ke ta ku kel fika. frikuénsia ki kel algen si kalhar ta kre ku ka ta konsigi I faze-l. dipôs, primeru bu ka ta konsigi ku frikuénsia i dipôs dja nhos ten, nhos ta sai pa noiti ku propózitus diferenti. Exatamenti. I bo dja bu tene otus planus ki kel algen ka tene. Abo, enkuantu abo kre sai pa noiti, pur izénplu, si bu pabia pa nhos konversa, el kre sai pa noiti tras di otus kuzas ki si kalhar ka ta faze planu di ka ta sta dentu di bus planus nhos ta kaba pa kumesa ta intende ma nhos tene planus diferenti i ya mas I amigus. kes amizadis ki N sa ta falaba di kes ki ta kre aprosima é kes pesoas ki tene mesmu objetivu di vida ki bo, ki é konstrui un lar, konstrui un família, ki é kes algen ki ta spedja na bo pamodi es ta fla si no el dja konstrui di sel Xa-m odja modi ki sta ser ô mo ki faze-l ô kuzê ki el ta pensa, kuzê ki el ta atxa, pamodi é kes algen ki tene mésmu obijetivu ki bo. Normalmenti kes la ta krê aprosima. I ten kes amizadi ki mésmu abo dja bu tene relasionamentu i kel pesoa ka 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 ten, má el ta kontinua amigu di bo simé. Kel-la ki é kes amizadi verdaderu, pamodi indipendentimenti di bu situason, ker. di relason finanseru ou distánsia, seja lá o ki for, el ta mante simé. É si, ami N ta atxa ma tudu amizadi ta sufri transformason ora ki nu entra na un relasionamentu. Ka ten komu. Agora, ten uns ki ta fika más fórti, ten uns ki ta fika más fraku i ten uns ki ta kaba. Sima nu kaba di fla, ke si bo é si bo é kazadu i bu ten munti amigu ki é solteru, pa más ki bu ka kre, si bu kre pa bu relasionamentu da da sertu, ten relasionamentus ki infilismenti nu ten ki ta abri mon des, ke pur izemplu, imajina bu ten un amigu di nhos amigu desdi pikinoti, ka simé? Abo dja bu kaza, ma bu amigu ka kaza. Bu amigu inda krê sai pa noitadas pa kuza, pa más ki bu ka krê, kel nhos amizadi ta kaba pa sfria, pamodi abo dja bu tene propózitus i planus diferenti. Nhos pode ka dexa di ser amigu, mas nhos amizadi ta muda. Imajina, pur izénplu, bu konxe un algen onti, el é kazadu tanbê, sima bo é kazadu, nhos ten más, si kalhar gósi nhos ten más asuntu di ki kel amigu di ki di 15 anu. Pamodi nos tudu nu ta transforma. Ten pesoas ki ka ta rekuza a mudansa, ma nos tudu nu ta muda. I kel amigu ki bu tinha 15 anu, bu ka ta skese del, bu ka ta rejeita-l, ma sinplismenti dja nhos tema, nhos nhos konversa dja muda, nhos ka ten kel mesmu pensamentu di antis. Abo, el enkuantu el sa ta pensa na sai pa night pa divirti ku pekenas, abo sa ta pensa na ba pa kaza i prokura I organiza bu kuzas dentu kaza. Kel-li bu sa ta fala di di ómi, né? Sim, ten un izénplu a da ki un amizadi ki N faze dipôs di sta kazadu. Kel amizadi aparentimenti éra super sólidu, super fixi, mas e kaba pa sfria pamodi kel algen i Inkontra algen ki sta na mésmu situason ki el, ki ka tinha maridu, ka tinha fidju, ki ta podia i ki ta podia sta prezenti na tudu kuzas ki el ta faze, na tudu idas i vindas di kualker lugar. Nton, N kaba pa intende ma kel ki kel algen prisizaba na kel mumentu ma mi N ka podia daba el, ki kel sta la sénpri prezenti pa óra ki el fla sin, nu bai ti un praia pa sta prezenti pa N bai. Pamodi, pur izénplu, ami dja Ku un fidju, ku un kaza i ku un maridu, klaru ki nhas prioridadis é otu. Nton, na kel sentidu la tanbê, mésmu ki amizadi ki bu faze dipôs di relasionamentu, si si nhos obijetivu ka sta mutu di akordu un ku otu, el ta kaba pa sfria na mésmu, pamodi kada un ten un un kaminhu diferenti ô prioridadis diferenti. Ya. Kel-li é kes tipu di amizadis ki N fla ma ta kaba, nu ta kaba pa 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 influensia. xinti ma ta ma ta afasta, ka simé? Agora ten kes i tanbe nu fala un bokadinhu sobri kes amizadis ki ta parse, ki kes amizadi ki ta txiga mas pertu. I gosi ten kes amizadis ki modi ki N pode fla, nu ten sinplismenti ki afasta des, nu ten ki dexa-s di parti mesmu. Ô nton kes amizadi ki es ta kaba pa bai nbora sen nu fla-s nada, es ta xinti sinplismenti ma ma ka ten nada faze mesmu, ma nos amizadi kaba. Ki é si, óras ki bu sta na un relasionamentu, Kes tipu di amigus i amigas ki ta manda-bu ta manda mensajen i ku intenson, ku interesi, segundas intensons, abo pode ka kre i sklui-s di bu vida, mas es ta kaba pa auto-sklui ses kabesa. A partir di mumentu ki Pamodi bu a partir fla-s di nau. mumentu ki bu kumesa ta intende, ki es kumesa ta intende i abo bu kumesa ta intende ma bu prioridadi é otu, kes pesoas li ta bai embora ou nton abo bu ta xinti forsadu a pô-s bai embora pamodi asi es ta sta sénpri ta manda kes mensajen na óra inapropriadu, ta konvida-u pa lugaris inapropriadu ki es sabe ma bu ka ta pode bai. Ou seja, es ta poi sénpri un tentason na bu kaminhu pa es odja, es ta sénpri ta testa-u pa es odja si es ten xansi di kebra. Nen ka pamodi es krê-u algun kuza, es krê-u ô es krê algun kuza interesanti ku bo. É sinplismenti dja kiston di ego, es krê sabe si es ten algun xansi ku bo, si es ta konsigi parse na bu vida. Nton kes tipu di amigus li, infilismenti nu ten ki ta kaba pa dexa-s pa la. Prinsipalmenti ora ki es nu nota ma es ten algun influensia na nos vida. Pamodi es ta txiga, es ta ben di ketu, di mansu, dipôs di bastanti es sa ta manda un mensajen bastanti di madrugada, es sa ta konvida-u pa bu ba un festa na un lugar ki es sabe ma ora ki bu parseru sabe ma ka ta fika kontenti. Nton kes tipu di amigus li ten ki ta, pa más ki nu ka kre, Nu ten ki ta dexa-s bai embora. Acho ki nos tudu nu ten kel kel ditu amigu ou amigas ki antis si nu staba na un relasionamentu e ka tinha tenpu pa respondeba nos mensajen. Mas di Nha, a partir di repenti, mumentu ki bu sta na un relasionamentu dja é, a partir di mumentu ta ki parse diskubri tenpu ma spasu pa tudu kuza. a partir di mumentu ki diskubri ma bu sta ku un algen, se ego dja ta entra na jogu, dja ki kalma sin, ten ki ta testa-l pa un se realmenti tinda N kre-l ou nau. Porque se por algen li konven, nu bu não faz ta des, pamodi es ka ta traze nada di bon. Nau, ten otus propi ki nen bu ka precisa afasta des, é basta bu fla si, odja, mi gosi, ou nton bu fla-s nau un, dos bes, es konvida-u pa sertu lugar, bu fla nau un, dos bes, el ta fla si, ah, es é inpurtanti, gosi tene si algen, e ka kre, e ka kre sabe di mi mas. El mê ta kaba pa afasta. Ten uns ki ta afasta es so, ma ten otus ki bu realmenti ten ki ser obrigadu pa kes pesoas insistenti ki apezar di sabe ma bu tene otu objetivu i otus prioridadis, memu asin e ta fika ta insisti, ta bati na kel memu tekla ti ki bu ta xinti forsadu a faze kila. Ya, i é si, bo ki ten ki ta disidi kal ki é bu prioridadi. Maioria des ves, óki nu entra na un relasionamentu, nu ka ta difini kal ki é nos prioridadi antis di nu entra na kel relasionamentu. Nu sta ton fokadu na kel mumentu di gósi N sta namora ku kel-li ô gósi nha nha kunpanheru é kel otu ki bu ka ta persebe as ves kes pikenus kuzas ki nu ten ki ta poi di inisiu kal ki é nos prioridadi. Ka simé? Bu ten ki ta odja kel algen Si kel relamentu é si kel relasionamentu é sériu pa bo, bu ten ki ta poi di prinsipiu ma ten alguns kuzas ku ka ta mistura ku bu relasionamentu. Pa simé, ten, no, ami flanu nos amigu des 15 anu mas si txoman 11 ora di noti pa N ba djuda-l karega un konpra, é lójiku ki N ka sa ta sai di nha kaza 11 ora di noti pa N dixi nha mudjer ku nha fidju pa N ba djuda-l. Pa simé, a no ser si é un kazu realmenti inpurtanti, ki é un kuza urjenti ki N sabe ma e ka ten komu sai del el so. Kel-la sin ta bai, sin ta ba djuda-l. Mas ali sta, ten kes prioridadis ki muitas ves nu ka ta kre sede pamodi N obi muita algen ta fla, Bo txen ku nhas amigus i nhas amigus i nhas amigus pa vida toda. Kalma si. Si bo é ton filis ku bus amigus, bu ka prisiza di otu algen na bu vida. Si mi N entra na bu vida ô si bu da-m oportunidadi di entra na bu vida é pamodi pa kauza di algun mudansa. É pamodi tinha algun spasu. Exatamente. E si ten un spasu a prenxe ki bu ka sta konpletamenti filis ku bus amigus, é si, amigus ten ses lugar i kunpanheru ten di ses. É li ki sa ta entra kel kuza di prioridadi ki N kaba ta fla. Bu ten ki ta bu ten ki ta sabe i sipara Un kuza di kel joiu otu. di trigu. Amigu é pa ora di amizadis i kunpanheru é pa tudu ténpu. I nada ka ta inpidi di faze bu kunpanheru bu midjór amigu. Ka ta inpidi. I aliás, kel-li é un di kes kuzas ki mi ta atxa ma é un éru ki maioria di algen ta kumete, ki óki ki entra na na relasionamentu sta sénpri diskunfiadu di kel otu algen. Bu ka ten ténpu pa faze-l bu amigu. Nhos ten ki ta fala, bu ten ki ta dexa-l sabe bus kuzas. Em medu di kunfia na otu algen, ta poi na. Nau, ami N sta na relasionamentu ku el, mas ten sértus kuza ki nunka ka N ta Ki N ka ta fala ku el. Nton, bu ka, bu ka ta fala ku bu kunpanheru, ma bu ta fala ku bu amigu ô ku bu midjór amiga. Automatikamenti kel kuza li ta kria un brexa na bu relasionamentu i é difísil kel relasionamentu ser sólidu. Bu ten ki ser kapás di di kebra kes barera entri kel algen ki bu disidi sta ku el. Si dja bu disidi ma mora dentu kaza ku kel algen ô namora ku el ô sei la ten un relasionamentu ku kel algen, Bu ten ki ta sabe ma kel algen ten ki ta pasa ser bu midjór amigu. I amizadis ki ta ben fóra, sikrê di 15 anu, é ka pamodi bu ta dispensa-l, mas bu ta kumesa ta limita alguns kuzas. É bu amigu di 15 anu, nhos relasionamentu ta transforma. I mi ta atxa ma kes amizadi ki rialmenti é verdaderu i é sinseru, apezar di bo bu muda di un situason i el kontinua na kel situason anterior. Pur izénplu, imajina Un amigu ki nhu senpri nhos foi amigu na sol na solterisi ne bu ka tinha bu algen ou pelu menus nhos tinha nhos algen ma é namoradu e kuzas asi N ta kridita ma si si amizadi for realmenti sinseru e ta kontinua sinseru simé i kel algen realmenti ta kaba pa ser amigu di bu kunpanheru tanbe pamodi kel amizadi ke ten pa bo é tãu sinseru ke ta se ke ta faze amizadi ku seja la ken for ki bu adikiri na bu vida bu maridu bu fidju seja la u ki for. Purtantu, li ta entra e prioridadis e amizadi verdaderu ou nau, pamodi mi sta fla amizadi verdaderu ta supera tudu, distánsia, puzison susial i. Transformason, mudansa. Kualker tipu di transformason, kualker mudansa, mo N ka prisiza, N ka prisiza ten un amigu, aliás, N ka prisiza fla ma N ten un amigu. Ou sta konstantimenti juntu ku el. Exatamente, sta konstantimenti juntu ku el, pamodi N pode ten un amigu sin ki N pode konsidera nha amigu, nu ten anus i anus ka ta fala, ma nu ta kontra, kel amizadi é igual. Pois, e kel amizadi ki ka ten kobransa, ki ka ten ponta dedu, ah dja ten dos mes bu ka manda mensaji, N ten dos mes ka ta manda mensaji, mas N stive okupadu ku nha vida. Abo é nha amigu sin, gosi aranja tenpu pa bo, abo bu ten tenpu pa mi? Si bu ten tenpu pa mi, N ka kre kobransa, N ka sa ten I kobra-u. otu kuza ki é mutu inpurtanti ki N ta atxa engrasadu, algen ta kobra-u kuza ki el ka ta faze. Pamodi el ta el ta atxa ma bo bu devia txoma el ô bu devia manda-l mensaji, má enkuantu el ka faze kel-la tanbê. Agora, N ta intende sin. Si bo dja nu ten mutu tenpu, imajina, N ten, N sta li na Purtugal, N ten un amiga la Kabu Verdi, ne? El ta sta konstantimenti ta manda mensajen, Mira mo ku sta, tudu dretu, bu familia, no se ke, i mi N ka ta risponde-l. N ta da-l tudu razon de de txoma-m atenson pa el fla-m si, Ah, N ta sta senpri ta manda-u mensajen, nunka bu risponde, bu ta odja bu ka ta risponde, ô pasadu mutu tenpu bu ka ta risponde, aí si N ta da razon. Agora, bu ka ta faze, bu ta ben kobra-m? Ka vale a pena. Pamodi bu so, diskulpa N korta konversa, so bu ta kobra algen un kuza ki bo bu ta faze bu parti ki kel algen ka sa faze di sel. Pa é si, é kel ki sa ki N ta fla, i pa más ki nu ka kre, amizadi senpri ta transforma. Anos dja nu muda, ka ten komu kuza na nos volta ka muda. Pesoas ta muda, ora ki bu entra nun relasionamentu, prinsipalmenti anos, ami sa ta fala pa mi kantu N kaza, N xinti nisisidadi di limita konvivi ku muitu pesoas, pamodi senpri ki nu falaba era, Ah, nha bo si bu sta kazadu bu ka ten tempu pa istu. Dipôs ki kuza ta kaba pa kaba pa disgasta bu kuza pa Ami o faktu di sta kazadu ka ta influensia di ser nha amigu di bo a nau ser si bo bu kre muda bu relasionamentu ku mi. Exatamente. Muitas ves é kela ki ta kontise go es ta tenta pasau kel kel fardu li pa bo. Mi é bo ki sta kazadu mi é pur isu ki nhos relasionamentu sta istu mais akilu. Yeah, Nau. mas bu ta xinti kel Ka ten ki ser nisisidadi di kumesa nesesariamenti. ta fasi pamodi konbersa ta bai senpri na mesmu asuntu. É si, abo bu skodje sta solteru, ami N skodje sta kazadu. N ta rispeta bu bu Sim, bu rispeta di disizon meu ki tanbe. é di sta solteru pamodi bu ka xinti nisisidadi ô bu ka xinti ô bu ka atxa algen sertu pa isu ô bu ka atxa ma inda sta na tenpu di faze-l. I ami N atxa ma N debe sigi kaminhu diferenti. N ta speraba ma ta N ka sa ta fla nen aseita, N sa ta fla rispeta. Aseita ô nau kel-li é bu prubléma, agora rispeta pelu ménus, ke sima ke Djo sabe ma N ka ta pode bai ku bo sertus lugaris, djo sabe ma sertus tipu di di anbienti, pur izénplu, si N sai na rua N ka kre ba kontra ku bo na bu kaza, pur izénplu, N tene kaza xeiu di mudjer ku bebida ku. É lójiku ki kel kuza é ka bon pa mi, pamodi ami N faze un skolha diferenti di bo. Ok, dipôs ten kes tipu di amigus ki ta, bu ka ta sai pamodi bu mudjer ta manda na bo. Si nha, si pamodi N ka sa ta faze kel kuza ki bu kre nha mudjer ta manda na mi, é ótimu. Pamodi ami N skodje sta djuntu ku kel algen pa nu prende a manda na kunpanheru, entri aspas. Akredita ma kel algen ki ta fla kel kuza li ta tinha gana pa el tinha algen pa ta manda nel, pamodi kel-li é diskulpa ki el ta atxa. Normalmenti óras ki algen ta ataka-u ku algun kuza di jéneru, é diskulpa ki el ta atxa pa el justifika kel ki el é ka ta faze ô ki el ka ten koraji di faze. Nton, el ta tenta djobe un fórma di ataka-u pa el fla-u, pô, ker dizer, pa bu xinti ma el, ah, ami é ómi, nha mudjer ta manda na mi. Nau! Kada algen Nton ten é se kes livri tipu di skolha. é kes tipu di amizadi ki N ta atxa ma N ta xinti obrigadu afasta ô es es ta xinti obrigadu afasta Às óra ki vezes N es ka mê, ta exatamente, N ka es ta mê ki ta korresponde afasta kes sen kuzas bu ki Kuza pode es ta dexa sen di bu txoma faze es ta nada. dexa di txoma pa festas u ki pa bo tanbe é bon é ka pamodi ku ka ta ba festa ma é lójiku ki anbienti dja ten ki ser diferenti pasaba festa dja traze di bebida ku mudjer pasaba festa dja si kalhar ma so pa Sim, kel pa anbienti ku sta na konvíviu, pa konvivênsia sta ku sta na kuza. na anbienti di algen, Nton. pa sta konversa, pa sta konxe novus pesoas, mas tudu na bazi di respetu i sabendu bu limitason ti undi ki ta bai. Pá, más un bes N ta N ta torna reforsa kel ki N fla na alguns vídius ki é si, óki bu sta na un relasionamentu, bu ten ki sabe kal ki é bu prioridadi. Bu ten ki sabe. É sima kualker kuza na vida. Bu ten ki sabe, pamodi si si, ami N ta atxa ma un relasionamentu ka ta da sértu pamodi primeru pa pesoas ka sabe kal nen kal ki é ses prioridadi. I dipôs pamodi es entra na relasionamentu dja sa ta pensa na sai. Exatamente. Bu sa ntende? Pamodi, ah, mi sta djuntu ku fulanu, ma dia ki nu da N ta fla lixta ixta. O dia ki nu da N ta faze kel-li, N ta faze kel-li, oto so e faze-m tal kuza N ta pô-l pa la. Dja sta dja sa ta pensa dja na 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 fin anti mesmu di kumesa. I kel-la é un forma di atrai kel fin dja pa bo, pamodi pensamentu ten forsa. Nton automatikamenti logu ki dja pensa, ah, So nu danu, ó ki nu danu, ó kel-li kel otu dja, dja sa ta atrai kel kuza pa I bo. bu sa ta poi un kuza komu komu sertu, bu sa ta da-l komu sertu, bu ka sa ta fla si ok, xa-m entra na kel relasionamentu li sen spetativa, xa-m oja ti undi ki ta da. Exatamente. Xa-m poi nha prioridadi, xa-m nha nhas prioridadi gosi é konsentra na kel relasionamentu ku kel algen li, sen sen kel spetativa di kazamentu nen nada, pamodi nos kantu nu konxe nu ka ta speraba kazaba. Vida ki sinplismenti leba-nu a kel a kel kaminhu li, ki si kalhar un stória di nos ki N ta konta N ta konta na otu vídiu, mo ki nu konxe i mo ki kuzas pasa ku nos. Basikamenti kel la, óra ki bu ta entra ku un spetativa, si mi ku flanu nu dana, si se fala mal ku nha amigu, si bu sa ta kondena bu relasionamentu la desdi inísiu. Dja bu sa ta poi dja un entravi la sen sen. Ya, nton, bon pesoal, kel li é nha opinion, ami N ta atxa ma é si. Nu debe konserva kes pesoas ki ten mesmus planus ki nos. Ya, e sobri kel-li ki N krê falaba antis no fin da vídiu, ki kes amizadis ki nu debe prezerva i valoriza é justamenti kes pesoas ki tene omesmu objetivu ki bo. Pamodi é más fásil bu lida ku es di ki pesoas ki dja tene objetivus diferenti. Ka pamodi bu ka ta konvive i bu ka ta faze amizadi ku pesoas ki ten objetivu diferenti. Bu ta konvive sin, desdi ki kada un di nhos, nhos sabe nhos limiti ti undi ta bai. Pamodi abo komu kazadu ô komu algen ki ten un relasionamentu, bu sabe ti undi ki bu limiti ta bai i el komu solteru. I si el kizer rialmenti mante bu amizadi apezar di bu di bus mudansas, el ta kontinua simé, má el ten ki sabe tanbê se limiti ti undi ki ta bai. Izatu. É inpurtanti bu djunta bu kabésa ku pesoas ki ten mésmu pensamentu ki bo, pamodi ta ten momentu na bu na bu relasionamentu ô kazamentu ki kuzas ka ta kóre dretu. I bu ta obi opinion di otu ladu di algen tanbe ki sta na mesmu kaminhada ki bo, i ta motivau, alves i ta fla, olha, ka dizisti, bai en frenti, ô da mas un dia, da mas un tempu, bai kuzas Ô pesoas ki dja sta ku mas tempu, ki dja pasa pa mutu mas kuzas, es ten mutu mas a inxinau en relason a relasionamentu di ki un algen solteru, apezar ki i mo ki N ta fla, i skola di vida ka ten ki ser nesesariamenti un Pode ser, pode ten un algen solteru ki sabe monti kuza más di ki un algen ki sta na relasionamentu. Ka, ka ker dizer ma un algen ki sta na relasionamentu sabe más di ki kel otu. Pode ser okontráriu tanbê, bu ta obi opinion di tudu ladu, mas un algen ki dja pasa pa kel kuza, el ten más a inxina-u di ki un algen ki ka pasa-l inda. Pois, i un konsedju ki N ta da nhos é, Obi opinion di otu algen, mas toma senpri bu disizon, indipendentimenti di Últimu rezultadu, palavra é di bo. pamodi ki ta sta na kel relasionamentu, ki ta mante-l é bo. Mesmu kel opinion ki nu kaba di da li, kes kuzas ki nu kaba di da li, nos opinion baziadu na Izatu. kel ki nos nu vive. Agora, bo bu ten ki ta sigi di akordu ku kel kuza ki ta faze-u ben, ki ta faze-u xinti ben a bo. Ami, kel ki N ta kridita realmenti ma é si, na kualker kualker disizon ki bu toma na bu vida ta ten senpri mudansas. I mudansa é ka so internu, é ka so pesoal, mas é interpesoal ku kes pesoas ki sta na bu ladu, tudu ta muda. Pamodi óra ki bu kaza ta muda, óra ki bu ten un fidju bu prioridadi ta muda, óra ki bu kunpra un kaza bu prioridadi ta muda, óra ki bu kunpra un karu kuzas ta muda. Nton, nos senpri ta muda. I kada bes ki nu muda, i é supostu nu muda, mudansa é ka mal, pamodi nos nu ka sta li pa nu ser perfeitu, nu sta li pa nu prende, pa nu evolui, pa nu pa nu sigi nos kaminhu, ka sabe? Nton, é isu, ka ten medu di mudansa, si bu tiver ki limita amizadi ku algun algen pa un ladu di bu di bu di bus prioridadi floresce, faze kila. Si bu tanbe bu ka kre pa bu relasionamentu da sertu, bu konserva kel bu amigu di 15 anu, Faze kela tanbe sta na bo. Mas ami ta fla, mi ta sakrifika nha, N sakrifika alguns partis di nhas amizadis pa nha relasionamentu pode sobrevive. Pamodi na final di konta, ô na final di dia, ô na final di mês, é nos ki ten ki tora nos pon. Purtantu, amigu é fixi, mi é fixi mé di bebe un serbeja djuntu, di ba djuga bola djuntu, ma dipôs na final di dia, N txiga kaza, É é dentu di kel mesmu kaza ki N ta konvive ku nha família. Purtantu, N ta sakrifika sénpri ladu di fóra más ki ladu di déntu. Ka signifika sakrifika ka signifika korta amizadi ku algen nunka fala nunka más ka fala ku el. Signifika limita sértus kuzas, sértus orárius, sértus lugaris pa kel ki N ten dentu kaza pa pode sobrivive, ok? I pa pode mante-l saudável tanbê. Ma ka nada sábi Bu ka ta konsigi mante un relasionamentu saudável si bu sta konstantimenti ta da más atenson la fóra di ki li déntu. Pamodi tantu bu sta konsentradu la fóra bu ka ta persebe kuzê ki sta ta pasa li déntu. Nton, pa bu tene li déntu saudável, bu ten ki ta konsentra li déntu, dipôs gó pa bu konsentra la fóra. Exatamente. É isu. Si bu tiver algun opinion ao kontráriu di kel ki nos nu da, dexa bu komentáriu. Nu ta tenta responde sénpri. I sujestons tanbê di kuzê ki bu atxa ma debe fala. Si bu tene algun dúvida, algun pergunta, kualker kuza, dexa na komentáriu ki nu ta tenta responde asin ki pusível. É bon nu interaji pamodi no nu sta li tanbê pa nu konta nhos spiriénsia, má tanbê pa nu ganha más spiriénsia tanbê ku otus Exatamente. otus Pamodi pesoas. nu ka sta li komu profesoris, nu sta li komu Alunu. Nu sta li komu algen ki kre partilha, ki kre prende tanbê, pamodi kel spiriénsias ki no ten oji, no ka ten, nu ten 7 anu di spiriénsia djuntu, nu ten 7 anu di di kazamentu, nu ten un fidju di 4 anu, ten 4 anu di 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 spiriénsia di ser papá ku mamá i nu kre partilha kuzas ku otus obi opinion di otus pesoas pamodi é sénpri bon ta prende i bu ta inxina, nos tudu ten algun kuza akresenta i aprende. Nton, purtantu, é kel-li. Kel-li é nos opinion. Más un bês, nha nómi é Rony. Miriam. Kel é Miriam. Nton, nhos fika dretu. Até Deus ku próxima. nhos. Un grandi abrasu. Tchau. Tchau.